Tony pe persyaratan itu atau manimuata na belgay na adong di lorosyo nunga be upasahatan itu hamuna di bawah hiti akan berdasar dengan nang akda parkue na sendiri kanani di unta dia palat yon so dia be di hamuna lasmar hamuna acalo asa dorong nabi ma so mendidok di mata nama dua situa doon na halado durug-durug doon na pemilihan. Horas na hamo na macalo, nagsumanima di hami na mga